ni wedi cyrraedd yr wsos ola rhan isa'r corff. Wsos 7, cerwch amdani, da chi wedi gwneud hwn yn barod, da chi'n gwybod beth da chi'n gwneud bob dim i mewn i'r sesiwn yma. Ffwr â ni. Iawn, da ni'n mynd i ddechrau cnesu'r corff. A'r unig beth da chi eisiau gwneud ydy camu ymlaen ar y mat a camu yn ôl. Felly, dechreuwch chi pryd da chi'n barod, yn arwain efo 1 droed, camu ymlaen a camu yn ôl. Da ni'n mynd i wneud rhyw 15 eiliad bob ochr. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n newid troed, camu ymlaen efo'r ochr arall. Symud y breichiau hefyd os fedrwch chi. 10 eiliad arall, da ni just yn codi curiad y galon y slo bach. Cael yn hynna ni mewn i'r sôn o ymarfer. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd i wneud 5 squats nesaf. Cofiwch bod gennych chi'r opsiwn o ddefnyddio cadar os da chi isio, neu'r opsiwn o just mynd hanner ffordd i lawr. Ffwr â ni. 5 squats, neis a cry. Da ni'n cael rhan isa'r corff i symud. Symudedd y cluniau. 2 arall. Pwsio'r llawr i ffwr, brest ar agor. Da iawn. Da ni'n mynd i gicio'r pen ôl efo'r sodla nesaf, felly da ni'n mynd o un ochr i llall. A da ni'n agor y cau y bres os fedrwch chi hefyd. Ffwr â ni 30 eiliad o hyn. Cicio'r sodla i'r pen ôl. A cerwch chi ar gyflymder eich hunan, cofiwch bob tro, os da chi eisiau gwneud yn anoddach, plygwch rhwng bob cam. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd yn ôl i'r dechrau, da ni'n mynd i gamu ymlaen ag yn ôl. Os da chi'n teimlo bod chi'n gallu mynd chydig bach yn gynt ar hwn, os da chi'n hapus i fynd impact uchel, cerwch amdani. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n newid troed, arwain efo'r droed arall. Ffwr â ni. Da ni'n gwneud 15 eiliad ar yr ochr yma. Symud y breichiau hefyd os fedrwch chi. Os da chi'n gallu cael y coordination, ffantastig. 5, 4, 3, 2, 1. Squats, 5 gwaith ar y gadar os da chi isio. Ffwr â ni. Meddwl am techneg. Mae hwn, yr marfer cnesu fyny, yn cael ni mewn i'r sôn i feddwl am beth da ni'n neud hefyd. Felly, rhowch y checklist na chi'ch hunan. Ydy siŵr bod y traed yn gwthio mewn i'r llawr. Ydy siŵr bod y pengliniau ddim yn disgyn i mewn. Brest ar agor, pwyntio ymlaen. Iawn, da ni'n mynd i gicio'r sodla i'r pen ôl, un ochr i llall, 30 eiliad, ffwr â ni. Da ni'n gyflymu chydig bach wan os da chi'n gyfforddus efo hynna. Just cerwch chi ar cyflymder eich hunan. A os da chi isio yr opsiwn o blygu rhwng pob cam, i wneud yn anoddach. Daliwch ati, dwi'n teimlo'n hyn yn cynnesu, dwi'n teimlo curiad y galon yn mynd yn gynt, dwi'n teimlo allan o wynt. 10 eiliad arall. Dal i'n adlu. 5, 4, 3, 2, 1. Gret, iawn. Da ni'n mynd i weithio chydig ar symudedd wan. Da ni'n mynd i ddod ar traed allan yn llydan. Wneud yn siŵr bod bob dim yn pwyntio yn neis ac yn sgwar at fi, felly'r traed, pengliniau, cluniau, sgwydda. A da ni'n mynd i drosglwyddo pwysau'r corff o un ochr i llall. Felly plygu un benglin a mynd o un ochr i llall. Felly, ymunwch efo fi i wneud hyn. Da ni'n dal am ryw 2 eiliad. A wedyn newid ochr. 1, 2, newid ochr. Da ni'n mynd unwaith eto. 1, 2, a dyna ni. Gret. Da ni'n mynd i safle lunge nesa. Un goes i plygu, un y syth. Gwthio'r cluniau ymlaen, twtch bach, nes da chi'n teimlo stretch yma ma'n top y goes yn yr hip flexor. A da ni'n mynd i ymestyn i fyny. Ag i lawr. Da ni'n mynd i wneud 2 arall ar yr ochr yma. Ymestyn i fyny, anadlu mewn. Anadlu allan wrth ddod lawr. 1 arall. Ag i lawr. Newid ochr. Peidiwch o poeni os di'r symud y breichiau chydig bach yn ormod a bod o'n hitio chi
oddi ar balance, just aroswch yn y safle yma, so dyna ydy'r ces, okay? So gwthio'r cliniau ymlaen, teimlo'r stretch neis na'n top y goes, a'r opsiwn o anadlu mewn, brych e fyny, anadlu allan. Anadlu mewn, ag allan, un arall. Gret, da ni wedi paratoi y corff. Da ni'n barod i fynd i'r rhan nesaf, sef cryfder rhan isa'r corff. Iawn, da ni wedi ddechrau efo'r band heddiw yma. Felly, da ni eisiau cael y band yma drost yn penglinia. Steddwch lawr i wneud hyn os da chi angen. Mae hwn gallu bod chdi bach yn ffidlu. Coesau mewn, band just dros y penglinia. Da ni wedi ddechrau yn gweithio ar cryfder y coesau'r penol, a mae hwn yn gret ar gyfer deffro cyhyra'r penol sy'n gallu bod chdi bach yn ddiog. Felly mae'n neud beth fel hyn cyn mynd i mewn i wneud yr prif rhan fel squats yn beth da iawn i ddeffro y cyhyra. Da ni'n mynd i gerdded fel anghenfil. Iawn, monster walks yn Saesneg. Da ni'n mynd lawr i hanner squat, da ni'n cadw'r tensiwn yn y band, a da ni'n mynd i gerdded holl ffordd i blaen yr mat, un cam ar y tro, a da ni'n cadw'n hynna'n yn neis a isel. Meddylwch bod yna do isel i'ch pen, ffwr a ni. Cerdded ymlaen a wedyn yn ôl i gefn y mat. Da ni'n mynd i wneud hyn am 20 eiliad, a dwi'n dechrau teimlo cyhyra'r penol yn llosgi'n barod. Rhywbeth mor syml, ond mae o mor anodd ar y cyhyra. Dyma'n union da ni angen bod ni eisiau teimlo cyhyra'r penol yn gweithio. 3, 2, 1. Da iawn. Da ni'n gwneud yr un fath o syniad wan, ond da ni'n mynd i gerdded o ochr i ochr. Da ni eisiau cadw'n hunan yn neis a isel. Hanner squat, dim holl ffordd i lawr. Hanner squat, meddwl bod yna do isel i'ch pen chi, da chi'n misio cyffwrdd y to na. A da ni'n mynd i wneud 20 eiliad yn symud o ochr i ochr wan. 3, 2, 1, ffwr a ni. Da ni'n ymestyn yr band allan, iawn. Da ni yn defnyddio'r pengliniau i arwain, dim y traed. So'r pengliniau sy'n agor allan, a mae'r traed yn dilyn. Dwi'n teimlo hwn ar cyhyra'r penol. Daliwch efo fi, 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Da ni'n mynd lawr at y mat nesaf, da chi wedi arfer wneud yr ymarfer yma sef y ponted glutes, da chi wedi hen arfer. Gorfod ar eich cefn, plygu'r penglinia, wneud yn siŵr bod y traed yr un lle da'r clinia. Ffwr a ni, gwthio fyny, rowlio lawr. Da ni eisiau cadw'r tensiwn yn y band. Peidiwch â gadael i'r band na dynnu'ch penglinia chi mewn, da chi eisiau cwffio yn erbyn y band. Gyda ni 10 eiliad i fynd, gwthio fyny. Rowlio lawr. Gwthio fyny. Rowlio lawr. Un arall. A rowlio lawr. Da iawn. Da ni eisiau dod yn ôl i fyny sefyll, croeso chi dynnu'r band i wneud hyn. So fedrwch chi dynnu'r band, cyfwch eich amser i reid yn ôl ymlaen. Neudwch chi fyny efo'r band os da chi'n gallu. A da ni'n mynd yn ôl i dechrau. Da ni'n mynd i wneud y rownd yna unwaith eto, 20 eiliad yn bob dim. Da ni'n mynd i'n syth o un peth i'r llall. Da ni'n dechrau yn cerdded fel anghenfil. Lawr i hanner squat. Dechrau fewn 3, 2, 1. Ffwr a ni. Cerdded fel anghenfil, cadw tensiwn yn y band. Peidiwch â gadael i'r band na dynnu'ch coesau chi mewn. 10 eiliad arall, mae'n llosgi. Gobeithio bod chi'n teimlo hwn adra. 5, 4, 3, 2, 1. Dim gorffwys wan, da ni'n mynd syth i mewn i gerdded ochr i ochr, ffwr a ni. Mae hwn yn mynd i deimlo'n anodd wan, syth ar ôl y cerdded fel anghenfil. Cerdded ochr i ochr. Mae'r cyhyra wedi bod yn gweithio'n barod. Mae hwn yn llosgi. 10 eiliad i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Lawr i llawr. Syth mewn y pontydd glutes. Ffwr a ni. 20 eiliad. Gwasgu ar y top.
10 eiliad i fynd. Gwthio fyny, rolio lawr. 5, 4, 3, 2, 1. Dwi'n teimlo bod cyhyra yr penol a cyhyra'r coesau wedi deffro wan, maen nhw wedi gweithio go iawn. A da ni'n barod, da ni wedi paratoi yn barod i fynd ymlaen i'r rhan nesaf. A da ni'n wedi ddechrau efo squats. Felly tynnwch y band. Cnedwch i fyny sefyll, cymwch eich amser. Da ni'n wedi gwneud 3 ymarfer. Squats dy'r cyntaf. Goblet squats, so da ni'n dechrau efo pwysau ar yn brest neu'n agos i'n brest, oce? So dwi'n dal y kettlebell fel hyn, os dy fwy cyfforddus gyda chi dal o fel hyn, croeso i chi wneud. Be bynnag sy'n gyfforddus i chi, da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad. Cofiwch bod gennych chi'r opsiwn o ddefnyddio cadar, neu o jyst mynd hanner ffordd i lawr ac i fyny. Reit, 30 eiliad y squats, ffwr a ni. Mae'n rhaid dim pwyntio ymlaen tra dwi'n gwneud y squats. Os ydych traed chi'n pwyntio allan, mae hyn yn hollol iawn. Be bynnag sy'n gyfforddus ydi o, does ddim rheol pendant. Fyny. 30 eiliad i wneud gymaint ydych chi'n gallu efo techneg cry. Peidiwch a poeni am mynd y gyflym, peidiwch a meddwl am bwmsio fyny ag i lawr. Da ni eisiau cadw'r tensiwn yn y cyhyr, holl ffordd fyny, holl ffordd i lawr. Un arall. Da iawn. Da ni'n mynd ymlaen i lunge nesa. Mae lunge yn gallu bod chdi bach yn anifyr os gennych chi unrhyw wendid yn y penglinia. Os gennych chi, a ydych chi'n trio'r lunge a mae o'n brifo, cyrwch lawr i wneud hwn yn ei lefo, sef pons glwt 1 goes ar y tro. Fyddwch chi'n newid coes hanner ffordd. Os ydych chi'n iawn efo'r lunge, da ni'n mynd i wneud o hefo pwysau. Felly, da ni'n mynd i afel yn yr pwysau ar yr ochr gyferbyn i'r goes a sy'n symud. Iawn, so fyddai yn gafel yn y pwysau ochr yma a'r goes arall sy'n symud. Iawn, da ni'n mynd i wneud 15 eiliad bob ochr. Ffwr â ni. Cam yn ôl. Gwnewch yn siŵr bod eich penglin blaen chi ddim yn pwsio ymlaen. Da ni eisiau'r penglin blaen, fod uwch ben yr ankle, uwch ben y ffer. A da ni'n mynd i newid coes. Felly newid coes os ydych chi yn gwneud lunges yn sefyll neu os ydych chi lawr ar y llawr. Ffwr â ni. Da ni'n gwneud 15 eiliad bob ochr. Os ydych chi'n gallu, penglin cefn neu sws i'r llawr. Peidiwch â poeni os dyna'n ormod, cyrwch hanner ffordd i lawr. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Pwysau i lawr. A da ni'n mynd i ddod lawr i'r mat i wneud pose cwch, neu safle cwch, sef hwn. A da ni'n mynd i godi'r dwylo dros y pen. So mae hwn yn gweithio cyhyra rownd y canol i gyd. Os di hwn yn brifo eich cefn chi, cadwch y sodla ar y llawr. Reit, da ni'n mynd i ddechrau mewn 3, 2, 1. 20 eiliad, codi y breichau fyny ag i lawr. Gwnewch yn siŵr bod chi'n anadlu. Mae o'n tempting dal eich gwynt ar yr un yma. Da iawn, 10 eiliad i fynd. A cofiwch wneud y sodla ar y llawr os gennych chi boen yn gwylod y cefn. Newn ni wneud un arall. Da iawn. Felly dyna ni y 3 ymarfer. Da ni'n mynd i orffwys am chdi bach wan, a da ni'n mynd yn ôl i'r dechrau. So gyda ni'r squats, gyda ni'r lunge a gyda ni'r safle cwch. Iawn, pryd ydych chi'n barod? Codi'r pwysau yn ofalus. Pwysau fyny at y frest. Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad o goblet squats. Cofiwch feddwl am techneg. Ffwr â ni. Da ni'n trio meddwl am gymryd rhyw 2 eiliad i mynd lawr, 2 eiliad i fyny. Da ni ddim eisiau mynd llawer cyflymach na hynna. Cadw'r canol yn gry, mae'r pwysau'n agos at y corff. Dy'r penglinia ddim yn disgyn i mewn. Dyn nhw ddim yn pwsio ymlaen. Mae'r fraster agor a dwi'n sbio ymlaen. 3, 2, 1. Syth i mewn i'r lunge.
A gyda chi'r opsiwn o fynd lawr ar y llawr os ydych chi isio. Ffwr a ni. Camu nôl efo'r goes sydd bellai ffwr o'r pwysa. Da ni'n mynd i wneud 15 eiliad bob ochr. Sbio ymlaen, cadw'n hynna'n yn neis a tal. Trio peidio plygu ymlaen fel ydych chi'n mynd i lawr. 5, 4, 3, 2, 1. Newid ochr, ffwr a ni. Penglin cefn yr iswsu'r llawr os fedrwch chi. Hanner ffordd i lawr yn iawn os di hynna'n ormod. Mae hwn yn ymarfer da ar gyfer cydbwysedd hefyd. 3, 2, 1. Pwysau lawr. I mewn â ni i'r pose cwch. Sodla ar y llawr neu oddi ar y llawr. Ffwr a ni. Gymaint ydych chi'n gallu o fewn 20 eiliad, trio cadw'r corff mor llonydd ydych chi'n gallu. Dalu yn adlu, sbio ymlaen, cadw siap cefn yn syth, peidio cylchu'r cefn. Da iawn, da ni'n mynd un arall. Gret. Ail rownd wedi wneud. Gynnu ni un rownd ar ôl, 3 ymarfer yna eto, union rhan amser. Gorffwys yn chydig bach. Cymwch ddŵr os ydych chi isio. Cerddwch o gwmpas. Paratoi eich hun ar gyfer y trydydd rownd, y rownd ydych chi isio canolbwyntio ar. Gynwch siŵr bod y techneg ddim yn mynd lawr all ar y rownd yma. Iawn, da ni'n mynd i wneud yr goblet squats, 30 eiliad. Gafel eich pwysa, dod yma'n agos at y corff. Ffwr a ni. 2 eiliad lawr, 2 eiliad fyny. Y traed yn gwthio mewn i'r llawr. Wneud yn siŵr bod y pengliniau ddim yn disgyn i mewn. Canol yn gryf, brest ar agor, sbio ymlaen. Da ni bron yna. Cerwch chi mor bell ydych chi'n gallu, peidiwch a poeni os ydych chi ddim yn cyrraedd y diwedd. Jyst bod chi yn mynd â'ch hunan mor bell ydych chi'n gallu, bydd pawb o wahanol. Da iawn, da ni'n mynd i'r lunges. Ffwr a ni. 15 eiliad bob ochr. Cadw'n hynna'n yn neis a tal. Neu gynnwch chi'r opsiwn o bod lawr ar y llawr i wneud hyn hefyd. Da iawn. Da ni'n mynd un arall. Gret. Cofiwch os ydych chi'n cael poen yn eich pengliniau efo hyn. Os gynnwch chi wendid, gnewch yr pont glwt ar y llawr. Ni 10 eiliad i fynd ar yr ochr yma. Dal bob dim yn gry, mae'r canol yn gweithio, mae'r coesau'n gweithio. Wneud un arall. Da iawn, pwysau lawr. Reit, 20 eiliad. Pose cwch a codi'r breichiau dros y pen. Ffwr a ni. Mae fyny chi os ych sgwyddoch chi ar y llawr neu wedi codi oddi ar y llawr. Mae yn anoddach os ydych chi'n codi'r sodla. Da iawn. 10 eiliad i fynd. Dal i'n adlu. Briliant. Da iawn chi, oedd hwnna'n galat. Os ydych chi wedi gallu gwneud o i gyd, ffantastig. Os ydych chi wedi gweithio lefel chi'ch hun a wedi gorffan yn fuan, mae hynna'n hollol iawn hefyd. Jyst bod chi'n teimlo bod chi wedi gweithio'n galat. Da ni heb orffan eto, gyda ni un symudiad ar ôl. Mae hwn yn mynd i fod yn 30 eiliad o ista ar y wal, neu wall sit. Mae hwn yn gweithio'n benna ar ffrynt yr coesa, ac gnewch hwn i lefel chi'ch hunan. Dwi'n mynd i fynd at y wal ac mynd lawr nes mae yng nghoesau yn gradd 90. Os di hyn chydig bach yr isal i chi, dowch chi fyny touch. A peidio mynd reit lawr i gradd 90. Gnewch chi beth ydych chi'n gallu. Da ni'n mynd i drio dalo am 30 eiliad. Felly newn ni gychwyn rwan. Cefn ar y wal. Gobeithio bod y llawr i'm yn llithrig. Da ni wedi gwneud 10 eiliad. Os da chi yn gallu dal hwn, please gnewch. Os da chi'n teimlo bod chi angen rest, dod i fyny, jyst ysgwyd y coesa
A wedyn mynd yn ôl i mewn iddo fo, gyda ni 10 eiliad ar ôl. Da iawn chi os da chi dal yn yr wall sit. Mae hwn yn teth, 3, 2, 1. Fantastic. Dwi'n siŵr oedd hwnna'n llosgi. Oedd yng nghwysau 1 llosgi bod fi wedi gorffwys yn y canol. Os da chi ddim wedi gallu gwneud y 30 eiliad, peidiwch o poeni. Cariwch ymlaen i marfer hwnna a triwch rhoi targed o amser i chi'ch hunan. A jyst codi efo bob wsos chdi bach o eiliadau. Da ni wedi cyrraedd diwadd yr ymarfer a da ni'n mynd i ymlacio, a da ni'n mynd i ymestyn, da ni'n mynd i weithio ar hyblygrwydd. Da chi angen cadar ar gyfer hwn, felly ystynwch eich cadar. A da ni'n mynd i ista ar flaen y gadar. Un goes yn syth. Plygu ymlaen wrth y clunia. Os da chi'n teimlo stretch neis yn cefn y goes. Triwch peidio newid siap y cefn. Da ni ddim yn plygu asgwrn y cefn, plygu wrth y clunia. Pwyso ymlaen a peidiwch â pwyso ar y goes yn syth byth, iawn. Da ni eisiau pwyso ar y goes yn plygu. Da ni wedi ddal o'na canolbwynt yr anadlu, trio ymlacio, mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Da ni'n mynd efo chdi bach y ddyfnach os di'r stretch di diflannu. Os di hwn yn brifo gwylod y cefn o gwbl, dorwch y droed yn fflat ar y llawr a wedyn mynd i lawr. Gret, da ni'n mynd i newid coes. Plygu'r goes arall. Sythu y goes gyferbyn wan. Plygu ymlaen nes da chi'n teimlo stretch neis, so cofiwch dim byd poenus, fel bod o ddim yn crynu. Mor bell sy'n cyfforddus nes bod chi'n teimlo stretch sy'n neis. Da ni'n mynd efo chdi bach yn ddyfnach. Dal i anadlu. Cadw siap y cefn yn syth. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd i groesi un goes dros y llall os fedrwch chi wan. Felly da ni'n mynd i ddod â un droed i fyny. Dros y benglin arall. Ella bod hwn yn teimlo'n anghyfforddus. Aroswch efo fi. Ella fydd y goes yma eisiau dod i fyny, triwch bwsio'r goes i lawr. Dim bod o'n brifo yn ofnadwy, jyst bod chi'n teimlo chdi bach o stretch. Unwaith da chi yn y safle yna, da ni'n mynd i bwyso ymlaen eto wrth y clunia, dim plygu'r cefn. Dwi'n teimlo hwn wrth plygu ymlaen yn y glun neu'n cyhyr y glwt sy'n dod i mewn i'r glun. Anadlu mewn y ddefn ag allan. A wedyn da ni'n mynd i newid coes wan, so da ni'n dod ar droed arall i fyny ar y benglin os fedrwch chi. Ella bod hon yn dod reit i fyny. Pwsiwch lawr mor bell sy'n gyfforddus, ella newch chi deimlo'r stretch ma'n syth. A wedyn pwyso ymlaen. Nes bod chi'n teimlo'r stretch na, da chi'n eisiau'n byd sy'n boenus, cofiwch. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Un anadl arall. Gewch chi aros yn y gadar, neu dod i fyny sefyll. Da ni'n mynd â un braich ar draws y corff, tynnu'r braich i mewn, sbio i ffwrdd o'r dwylo. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. A'r ochr arall. Da iawn. A dyna ni am heddiw yma. Da iawn am orffan yr ymarfer yna. Chi'n neud yn ffantastig. Na i weld chi i'r ymarfer nesaf.